If I do those workouts like One Punch Man does it work or not?皆さん、ワンパンチマンっていうアニメご存知でしょうか？このアニメね、結構知ってる人多いと思います。ワンパンチマンっていうアニメがどういうアニメかっていうと、主人公ワンパンチマンがどんなね最強な怪物が来ても全部ワンパンチで倒しちゃうっていうアニメなんですよね。そこで主人公がどんなトレーニングをしてるかっていうことを話してる内容があります。俺は3年でここまで強く、腕立て伏せ100回、上体起こし100回、そしてランニング10キロ。じゃあ実際この筋トレを毎日行ったらワンパンチマンみたいに強くなれるのかっていうような動画が海外でも無数に上がってます。本当に数多く上がってます。もうね、数え切れないぐらい。このトレーニングの内容自体を続けて継続して行えばどうなるのか、本当に強い体は手に入れられるのかっていうところです。It's hard, I've been scarred from now fighting. Waking up, stomach is starved, I keep grinding. 6 a.m. life isn't hard, I keep reciting. It feels like I might fall apart, I keep trying. Sun's coming up and the glare is so blinding. I'm sick of hearing and seeing all of the people whining. 答えは NO です。そんなにきつい内容じゃないです。実際1日の中で腕立て100回、スクワット100回、そして腹筋100回、10キロランニング、そんなにきつくない。一番きついのは10キロランニングだと思います。なのでこのトレーニング内容自体はダイエットをしたい方、この方のみにおすすめされる筋トレの内容かなっていうふうに思います。じゃあこのトレーニングの内容自体をさらに強化して行えばどうなるんだっていう話ですよね。Can't keep me down. Lost my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound. All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, 'cause I don't understand what happens now. Oh no, I'd rest in peace. Leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go recklessly. Fighting to forget it's me. I feel inside it's festering, but I just wanna be the one that let me down.Does it get you that much strength? Yes, but you lack something. もちろん、今まで行っていた腕立て100回、で、スクワット、腹筋、これを100回行うよりかは、断然効果出ます。なぜなら、めちゃめちゃきついから。高負荷の、そして回数が100回なんで、結構効きます。腕立て伏せで言えば、20回5セットを1日の中にやるのは簡単ですよね。でも、倒立腕立て伏せだったりとか、アブローラー1日100回っていうのは、どんだけセット数をこまめに分けても、かなりきついです。なので、毎日行えば、本当に強くなります。でも、この2つのトレーニングって、何かが抜けてるんですよね。そもそもワンパンチマンのトレーニングのメニュー内容に載ってないトレーニング、絶対に欠かしてはいけないトレーニングなのに入ってないトレーニング、それこそが懸垂です。一見全身鍛えられてるように見えると思うんですけど、背中の筋トレが抜けてるわけです。もともとあったワンパンチマンのトレーニング内容をさらに強化したもの、これだけでも強くなれますけど、さらにそこに懸垂を加えることで背中の筋肉を鍛えられて、全身の筋肉を鍛えられます。ランニングっていう有酸素運動っていうのは体脂肪だったりとか筋肉を小さくしてしまうので、自重トレーニングで筋肥大させたいとか強靭な肉体つけたいと思われている方はやらなくても大丈夫。その代わりに懸垂をやりましょう。高負荷で回数が多いっていうのが、自重トレーニングでは筋力が鍛えられますから、
高立ちで腕立て伏せ100回、重りを持ってスクワット、足上げ腹筋またはアブローラーでの腹筋、最後に懸垂、これは頑張って皆さんマッスルアップを練習してください。マッスルアップっていうのは引くっていう動作と押すっていう動作、これが2つ入ってますから、背中の筋肉も鍛えられるし、三頭筋のような筋肉も鍛えられます。このねトレーニングを行うことが自由トレーニングで筋肥大、そして強靭な肉体をつけていくために必須なトレーニング内容かなっていうふうに思います。トレーニング内容に関しては自分がどうなりたいか、どんな体になりたいかっていう目標を一番最初に定めることが一番重要です。目標やなりたい体によってトレーニングメニューっていうのは異なってきます。少しずつね、自分ができる自重トレーニングを行って余裕が出てきたら強度を高めていきましょう。それではね、最後に強度の高いトレーニングっていうのをお見せします。それではね、どうぞご覧ください。You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it.